Ini teman, ada bunyi-bunyi, namun bunyi-bunyi ini adalah suasana di dalam pesawat. Kita dengar beberapa penumpang merasa tidak nyaman dengan bunyi-bunyi ini, sampai ada yang mengatakan bahwa baru kali ini naik pesawat ada bunyi-bunyi seperti itu. Tapi rupanya ini bunyi-bunyi berasal dari roda pesawat yang berbunyi. Nah, ini adalah persiapan lepas landas. Kita saksikan bersama. Ini namun setelah pesawat ini mengudara, bunyi-bunyi itu berangsur-angsur menghilang, sehingga memang diperkirakan yang bunyi-bunyi itu adalah berasal dari roda pesawatnya. Ya, ini kita siap-siap. Pesawat sementara mengambil posisi untuk take off ya. Jadi kita dengarkan itu beberapa penumpang berisik ya. Kita siap-siap untuk lepas landas, teman-teman. Bagi saya bunyi-bunyi itu tidak terlalu mengkhawatirkan sih, karena memang saya pikir juga bahwa itu berasal dari roda pesawat. Namun tentu kita berharap pihak penerbangan supaya tidak membuat penumpang merasa tidak nyaman ya, yang seperti itu harus diselesaikan. Oke, kita siap-siap take off ya. Kita akan semakin kencang. Ini suasana mendebarkan, teman-teman. Hati berdebar, mudah-mudahan ini selamat ya take off-nya. Apalagi jalanan licin karena habis selesai hujan. Oke, kita siap-siap. Luar biasa. Itu teman-teman, sudah tidak kedengaran lagi bunyi-bunyi ya. Jadi apa yang dikhawatirkan oleh penumpang yang lain tadi itu ya memang mengganggu kenyamanan, tapi ya penting kita terbangnya luar biasa. Kita sudah mengangkasa, teman-teman, dan saksikan di bawah bagaimana sayap pesawat ini. Kita lihat ini, kita terbang dalam cuaca mendung dan pesawat ini akan menuju lihat suasana di bawah ya. Luar biasa. Jadi dari atas langit ini kita lihat ya, rumah-rumah manusia itu kecil-kecil banget ya. Bagaimana dengan manusianya tidak kelihatan.
tanda kemahakuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke teman-teman, jadi kalau Anda punya pengalaman seperti yang saya alami, ya tidak usah takut, tidak usah panik, anggap saja hal biasa. Ya, yang penting dipastikan bahwa suara itu berasal dari roda pesawat. Ya, namun memang sih mengkhawatirkan. Ada banyak hal yang dipikirkan oleh penumpang. Oke teman-teman, ya kita sudah memasuki awan dan mudah-mudahan kita. Oke teman-teman yang baru bergabung di channel ini, jangan lupa subscribe channelnya, bunyikan lonceng, kirim pesan dan share kepada teman-teman kita yang lain. Oke, sampai ketemu lagi di penerbangan berikutnya. Mudah-mudahan sampai di tujuan dengan selamat. Wassalam.